ADC convention huchiyar. Huchiyar. Kotor cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT long live. Long live, long. Cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Biswajit Debbarma no butharnai rok no dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba kotor. Cholikha. Biswajit Debbarma no butharnai rok no dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai. Chwng atta khlaio. Khlaio, khlaio. Ei Biswajit Debbarma omor rehe. Omor rehe, omor rehe. Marinai, marinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Bru rok no dati dati rehabilitation marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. IPFT. Long live. Adisa. Long live. IPFT. Long live. Jotono no hambai. Chwng joto Tripura basirokno saimano, thanai 21 tarigo Kanchanpur Mohokuma o Nagorik Surokkha Moncho plus Mizo Convention ni bumung riwi aro indefinite period ni je bond dagukjak, a bond to chwng nukha chini khachuksa khoroksa fireman Biswajit Debbarma bini langma chokha, bini langma chokha ei karone no bono wak tok rokno jebabe buo, seibabe no buwi bono butharjakkha. Bini o kwthwino nugwi sara Tripura ni chini Tiprasa rokni bwkhani muktwi yorkha. Bono chwng tini soron khlaino bini phola mwthangjak thung, bini atta sotgoti chwng diya ino tini chini o rally. Bono je butharnai rokno, Biswajit Debbarmano je butharnai rokno dakti dakti khlaiwi arrest ma khlainai, obono chini sorkarni thani dabi. O dabi narwgwino tini chwng oro Sodor North IPFT, Youth IPFT Atisa luajima khlaiwi chwng tini oro khadumani panda, khadumani rally chwng khlailaikha. Chwng saimano sei Bru refugee rok, borokno Bru refugee hinwi treat khlaijak tongo. Chini thani borok refugee ya, borok chini takhuk, Tripura ni takhuk, borok kuno na kuno karone sei 1997 salo borok Mizoramo borok thangnani baidho wngkha, phiyaba aro borok tongwi maya wngwi Tripura o no haino hai phaiphika. Obo borokni jagano, borokno o jagao tabuk central government, state government, Mizoram government, four corner agreement khlai Tripura o borokno sthayi bosobas rinani je process choli tongo, o jagao kebengnai sabo ba? O kebengnai rokno chwng belai khlai ninda khlaio, borokno, o Riyang takhuk bukhuk rokno Tripura o dakti dakti khlaiwi borokno rehabilitation rijakna wngthung, o dabi bo tini ni chini rally ni bisingtwi chwng khlaio. Himboto boroni sing khaijak kamo tini? Tini chwng oro Lephunga bazar, block ni gana bazar, sara bazar elakar chwng gurugwi tini o rally khlaijakha. Tomono jodi arrest khaijak khe nok tam khainai IPFT bwskang salo? Chwng bwskangni salo sudu arrest simiya, chini IPFT ni dabi tongo je Nagorik Surokkha Moncho plus nini Mizo Convention ni je netritwo jara khlainai, borokni o netritwo rokno bo dakti dakti khlai arrest ma khlainai. Tamni bagwi hingkha khe borok a jagao je osringkhol babe andolon borok aro khlaimani 144 impose khlaijakno borok violate khlaiwi aro je andolon khlaikha, borokni je andolon khlaimani jonogonno borok osringkhol babe a jagao indisciplinedly borokno aro twijulkha, oboni bagwi borokno bo a jagao immediately arrest khlaina nangnai, obono chini dabi. Ar jodi dati dati khlaijakya khe sara Tripura gwrangwi chini IPFT ni taibo andolon, tini ni je andolon sara Tripura byapi wngwi tongo, obo khlai taibo kwrak kotor andolon chwng khlainani bagwi Central Committee o bo kok salai tonglaio chwng.